Gadewch ni siarad am ymbelydredd niwclear. Rydyn ni'n gwybod bod ymbelydredd yn air brawychus. Felly, gadewch ni edrych ychydig yn fanylach arno. Ar gyfartaledd, ein dos ymbelydredd blynyddol yn y Deyrnas Unedig yw 2.7 milfed o sifert. Dyma ddos ymbelydredd cefndirol cronis unigolyn am flwyddyn. Lefel yr ymbelydredd a allai arwain at salwch ymbelydredd yw 1 sifert i gyd ar unwaith, sydd dros 300 gwaith yn uwch na'r swm hwn. Mae sefydliad iechyd y byd yn dweud i fod yn fwy diogel gweithio mewn gorsaf pŵer niwclear na gweithio mewn swyddfa mewn dinas mawr, oherwydd mae llygred aer trefol yn achosi hyd at 7 miliwn o farwolaethau bob blwyddyn. Dim ond 0.155% o ddos ymbelydredd blynyddol person cyffredin sy'n dod o pŵer niwclear, sef yr un faint yr ydych chi'n cael o fwyta 1 banana sy'n cynnwys potasiwm ynbelydrol. Mae hyn 200 gwaith yn llai na hedfan i Efrog Newydd ac yn ôl, a 100 gwaith yn llai na'r hyn ydym ni'n cael o lo, sy'n cynnwys gronynau ymbelydrol sy'n cael ei ryddhau i'r atmosffer wrth i'r glo losgi. Gall niwclear gyfrannu at fyd lle mae gennym ni ddigonedd o ynni glân a dibynadwy ar flaenau bysedd. Byd lle gallwn bweru ein cartrefi, ein ysbytai, ein hysgolion a'n diwydiannau heb newidio'r amgylchedd.